Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dunsanak-dunsanak pandanga di ma sajo barado, pado kasempatan nan baiak ko, kito masih dibari kasempatan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuak manyambuang curaian adat kito, di ma di episode nan partamo tantang curaian adat Minangkabau, yaitu mengenai parjalanan adat nan salapan. Dan di ari nan dahulu, alah ambo sampaikan tantang adat nan bajanjang naiak batanggo turun. Sudah itu, nan kaduonyo adat nan babarih babalabeh, dan adat nan bacupak bagantang, dan adat nan batiru batuladan. Dan ari kini, ambo akan manyambuang carito nan alun sudah, ka mauleh suri nan tagantuang, supayo nak salasai sampai sudah. Jadi, nan kini ko, masuak kito kapado nan kalimo, yaitunyo adat nan bajokok badukalo. Artinyo, di adat nan bajokok badukalo ko, yaitunyo, kalau imbau iyo biaso basauti, panggia nan baso mamuliakan, tamasuak di siko ko, adaik dunia tantu maleh-mamaleh. Kok tabang biaso batimbali. Artinyo, apobilo awak dipanggia di dunsanak-dunsanak kito nan lain, misalkan baralek, dan sabagainyo, mandoa, ya, itu kito iyo datang. Sabab di awak ka tibo pulo suatu saat ka mamanggia urang pulo, tantu urang ka datang pulo. Kalau seandainyo awak ndak datang doh, tantu urang ndak ka datang pulo di acara awak. Jadi, itu nan dikatokan dak dunia baleh-mambaleh. Kok imbau basauti, panggia bamulia. Ado juo nan ndak paralu diimbau. Artinyo, kok tibo di malang tatimpo, patuik kito tu marangkah sajo bak dalimo. Jadi, kok tibonyo tarago diimbau, datang nak tarago panggia. Tibo di buruak nan bahimbauan. Jadi, kok tibo misalkan kamatian, atau ado kamalangan di dunsanak kito, itu kito diharuskan hadir katiko itu. Bitu juo sabaliknyo, kalau tibo lo musibah pado diri kito, mangko urang akan datang pulo. Jadi, kalau ingin kito nyo basamo-samo di tangah masyarakat, artinyo hidup bersilaturahmi, hidup rukun dan damai di tangah masyarakat, iyo kok imbau tu iyo basauti, panggia tu iyo bamulian. Nah, itu dikatokan adat nan bajokok badukalo. Jadi, kalau adat dunia, tantu baleh-mambaleh awak. Jadi, nan iko ko lah jadi kabiasaan di tangah masyarakat kito, supayo terjadi hubungan silaturahmi yang baik antaro kito, sasamo kito dalam suatu nagari. Jadi, tamasuak jo siko ko, Kalau istilahnyo ado adat bapiak kulik namonyo. Artinyo, sakik di awak, sakik di urang, sanang di awak, sanang di urang. Jadi, di siko ko namuah awak mambari dan namuah pulo manarimo. Jadi, baleh-mambaleh. Bitu juo iduik batatangga, misalkannyo. Awak ambiak samba, raso ka tabaun dek tetangga sabalah, dibasuahi pulonyo. Banyak saketeknyo. Itulah baleh-mambaleh, saling hormat-manghormati, saling harago-maharagoi sasamo kito umat manusia. Itu tamasuaklah kapado adat nan bajokok badukalo. Kamudian, ado pulo nan kaanam, yaitunyo adat nan banazar. Di adat nan banazar ko, iyo maniliak erang jo gendeang, manganai baso jo basi. Manantang baso jo basi. Manimbang mudarat jo manfaat. Artinyo, di siko ko, adat tu dipakai, yaitunyo untuak manyampaikan nazar pado umumnyo. Misalkannyo, nazar cako tu, anak turun mandi, misalkannyo. Atau baakikah, ya. Juo basunat rasua, atau bakhitan, ya. Turun mandi cako ado juo urang manyabuiknyo itu tu, potong gombak namonyo. Di bermacam-macam sebutan di masing-masing nagari. Jadi, adat nan banazar ko artinyo mambayiakan nazar. Nazar nan lah taikrar di ati awak, tu kito bayian, tu banamo adat nan banazar namonyo. Dan biaso tu dipakai sarupo nan ambo caritoan cako. Kamudian, ado pulo nan katujuahnyo, yaitunyo adat nan bapikiri. Nan bapikiri ko artinyo indak lansuang palaksanaannyo doh. Artinyo ko batolan mangko bajalan, baiyo mangko bakato. Kok duduak surang tantu basampik-sampik, duduak basamo tantu balapang-lapang. Mako, iko ko dibaok ilia jo mudiak, dipalengongkan dulu suok jo kida. Jadi, di Minangkabau, ado kito ko nan arus basamo-samo, ndak bisa diputuihan surang. Baiak itu di tingkeknyo kito di nagari maupun di kaum, ya. Di nagari, misalan, kok ado direncanakan sesuatu, itu dirapekan dulu. Jadi, dipaiyo patidoan dulu, mungkin ka baiyo awak, atau misalkan bagotong royong awak, kok ado suatu acara nan ka kito buek, misalkan, tu ado rapek dulu, baiyo batido namonyo. Bulek aia dek pambuluah dulu, bulek kato di mupakat. Bulek baru bisa kito golongan, picak baru bisa kito layangan. Jadi, di awak di Minangkabau ko, yo, kalau duduak surang, tantu basampik-sampik, duduak basamo, tantu balapang-lapang. Jadi, kalau duduak surang, surang sajo bajalan, tantu ka sampik tampek tagak awak. Kalau basamo-samo, tantu lapang. Artinyo, kalau basamo-samo, tantu mudah karajo cako. Nan barek ringan, nan jauah ampiang. Kito bagi karajo tu sasuai jo fungsi kito masiang-masiang. Jadi, misalkan, dipakaikan dalam adat. Misalkan, barundiang lah, urang bapasambahan. Kalau urang bapasambahan ko, itu indak diputuihnyo surang doh. Dibaoknyo baiyo batido dulu. Nah, misalkan, ya, urang manyuruah makan lah. Ya. Mako datanglah sambah dari si pangka kapado si alek. Jadi, kalau ambo bacoan saketek pasambahannyo, ya, misalkannyo, ya, datuak atau sutan, sambah tibo pado sutan. Sungguah pun sutan surang nan taimbau, batin di adat kasamonyo. Pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak. Saujuik sambah jo simpuah, sarek bungka nan piawai. Naraco luruih main daun, indak basibak jo basisia, bukan bainggo jo babateh. Ujuiknyo sambah nan taunjuak, nyato tawalak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh, bana bak andai kato bida. Dek curiang barih daulu, dek andai pusako lamo, kalau basiang tantu di nan tumbuah, jikok manimbang tantu di nan ado. Ateh nan tumbuah iko kini. Dek kudarat nan kuaso, dek iradat nan bakandak, ko mah lah bakandak ibu jo bapo, manyadiokan barang agak saketek sainggo paralu dalam adat. Iyolah aia nan satitiak sarato nasi nan saincai. Lah badantiang tadanga di padapuran, lah tagak juaro mudo manatiang jamba ka ruang selo. Kalau dicaliak dipandangi tantang sanduak nasi baliau, di tangah awan bajombo, di tapi samuik baririang, teko gadang mamacah ruang, nago bajuak kiri kanan. Kok lujua samo lujuanyo, kok lintang samo lintang, tabalintang juo ciek-ciek. Nan manjadi tuah pandapatan, kan tajadi tuah ukie bungo inai. Kok ado tukang di siko, eloklah ukie disudahkan. Nan manjadi pintak pinto kami kapado sutan atau datuak nan basamo, lai bapakai sikalo putiah, badeta solok batimbo. Jamu alah, izin lah buliah, salamatlah datuak atau sutan manarimo. Itu sambah nan datang dari si pangka kapado si alek. Mangko si alek tu ko manjawab, lah sampai datuak atau sutan, nina. Sambah nan datang dari datuak atau sutan, nan taunjuak kapado ambo, ke lahia nan ka badan diri, batin tantu kapado nan basamo. Sabalun gayuang ambo sambuik, manjalang kato ambo jawab. Luruih kato dibawo dek baiyo, rundiang diambiak jo mufakat. Samantaro ambo baiyo mancari bana ndak sabuah, mancari paham ndak saukua, manantilah Datuak Sutan sakutiko. Mangko dipaiyoanlah parundiang cako. Dari paiyoan ka dunsanak nan samo datang, namonyo si alek cako. Lah dipaiyokan si alek cako, dapeklah kabulatan. Mangko dijawablah parundiangan cako. Misalkan contohnyo, manjawab parundiangan cako tu, baimbaulah nan datuak cako atau sutan cako baliak, ya. Sutan atau datuak, lai ambo, cek. Kambali sambah pakai sutan. Baa di ari nan cako, di ambo kato baiyo, di ambo kato balega, di sutan kato mananti. Baa di ambo namo lah dipaiyokan kato, dilenguangkan bunyi ka adapan dunsanak nan basamo. Kini ko mah lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namuah digolongan, kok picak lah namuah dilayangan. Tandonyo iyo baitu, kok gayuang ka ambo sambuik, kok kato ka ambo jawab. Alah nyo ka disauik saponyo tantang bana nan datang dari sutan. Itulah jawaban daripado si alek cako. Jadi, kiro-kiro bunyinyo model ko. Badabua ombak lauik sailan, manonggok karang ka tapi, batin talatak di kanduangnyo. Nan bak kabuik mangandung ujan, galak kok sadundunnyo tangih, rusuah kok bacampua jo ibo. Dek cinto ka lauik lah bamusin, kasian ombak makan ati. Di sinan bungo kambang ranum, lah mamutiah bungo di kabun, lah ingin kumbang mamandangi. Kok ka inggok balun ka mungkin, sabab dek bungo badan punyo. Bapaga jo budi aluih, balingkuang jo lauik dalam. Sadang dibimbang nan baitu, ko mah lah datang rundiang dari nangkodoh. Ambiak pandayuang rangkuahlah timbo, lauik nak samo kito adang, kan baitu nyo sutan atau datuak nyo, nyo si alek cako. Bana, ceknyo. Kalau lah baitu nyo sutan namonyo, dek kami ka sauik jo saponyo, atau bulek nan kami golek, picak nan kami layang namonyo, ceknyo. Nah. Oh, nan bak umpamo bungo kambang ko sutan. Kok bungo lah sah jadi putiak, putiak lah nyato jadi buah. Nan kini ka lah gugur dari tampuak. Sipat bumi tantu manarimo. Kok titiak biaso batampuang, kok jatuah biaso basambuik. Tapi sungguah pun baitu, Sutan, bak umpamo urang balayia, Sutan, kapa panuah muatan sarek andak manuju lauik basa. Nangkodoh ko lah tagak di kamudi. Nak nyato kapa balayanyo, rangkuahlah pandayuang nangkodoh. Nak tantu kami mairiangkan. Nah, jadi, sakian bana kambali ka Sutan. Dipaiyoan dulu. Jadi, itu tamasuaklah kapado adat bapikiri namonyo. Batolan mangko bajalan, baiyo mangko bakato, mangko baiyo-iyolah dulu. Banyak hal lain yang ado di tangah masyarakat nan harus dipaiyoan basamo-samo. Ndak bisa kito bajalan surang. Baik itu mamak manjatuahkan hukum ka salah satu kamanakan. Misalkan, saurang kamanakan malangkahi mamak. Nah, mamak tu ko ndak lansuang manjatuahkan vonis ka kamanakan. Mangko dikumpuakanlah kamanakan-kamanakan nan lain, kamudian disampaikanlah karajo nan dikakok dek salah satu kamanakan ko, karano inyo lah malangkahi mamak. Mako, dek kamanakan nan lain basapakatlah, maso iyo disalahkanlah iko, namonyo malangkahi mamak. Kalau lah dinyatokan malangkahi mamak, tantu bautang ka mamak lai. Jadi, kok ado nan tibo kajadian di anak kamanakan cako, nan mamak aniang sajo. Nah, nan lain, nan dunsanak tantu aniang pulo. Jadi, basamo-samolah mambuek kaputusan tu. Indak sepihak-sepihak. Tapi kok misalan mamak pulo nan kilaf namonyo, tantu kamanakan ka maingekan ka mamak cako. Iyo, mamak nan kilaf, mamak. Jadi, tu gunonyo antaro mamak jo kamanakan tu indak jarak doh. Sabab nan mamak ko ditinggian sarantiang, diduluan salangkah. Nan salangkah cako sajamboan. Kok nan sarantiang cako sajamboan juo, ndak sadahan doh. Nah, jadi itulah nan dikatokan adat nan dipikiri. Di indak lansuang putuih surang dek mamak, dipikia dulu sacaro basamo-samo. Diambiak mupakat dulu, setelah mupakat ko baru iko kito jadikan suatu kaputusan. Itu dinamokanlah adat nan dipikiri. Kemudian, nan terakhir, ya, nan kasalapan, yaitunyo adat nan mangandaki akan sipatnyo. Nah, baa adat nan mangandaki akan sipatnyo ko? Nah, artinyo, kalau manyiang di nan tumbuah, manimbang tantu di nan ado. Misalkan, contohnyo, ya, tumbuah misalkan di sangketo, baik itu basangketo masalah sako, pusako, sangsako, dan lain-lain sabagainyo. Mangko dimintaklah awak untuak manyalasaian, dikandaki awak. Nah, karano dianggap awak sanggup untuak manyalasaikan sangketo ko, dimintaklah awak untuak jadi hakim, atau untuak manjadi saksi misalkannyo, atau manjadialah kiro-kiro nan manyangkut jo suatu sangketo. Dan iko ko awak harus basadio. Sabab baa itu? Karano bararti awak lah dipacayo urang untuak manyalasaikan sangketo. Baitu juo kabanyakan urang dimintak jadi saksi, banyak yang manulak. Baa mangko manulak? Karano takuik jadi saksi. Kalau seandainyo awak katokan bana, benar, sasuai jo ilmu pangatahuan awak, sasuai nan awak katahui, indak ado masalah. Kalau indak ado nan namuah jadi saksi, atau indak namuah jadi hakim mangadilinyo, bilo ka salasai masalah yang ado dalam nagari? Nah, itu mangandaki akan sipatnyo. Jadi, dikandaknyo awak di urang. Jadi, ado urang-urang tartentu yang dianggap mampu dikandaki, atau urang yang basangkut paut di situ. Misalkan, kalau basangketo masalah harato, tantu urang nan santak samintalak dimintak jadi saksi. Mangko harus basadio. Jan sampai indak basadio. Kabanyakan di tangah masarakat awak, iko ndak namuah basadio. Karano ado dek sagan, dek takuik, ya. Iko tu nan manjauahkan awak dari suatu kebenaran. Di nan manjauahkan dari kabanaran, lah pernah lo ambo sampaikan pado segmen-segmen yang lain, ya, nan sabalunnyo. Itu ado dek takuik dek ganta, dek ino dek malu, dek rugi dek labo, dek taga bataga cako. Jadi, jan jauah dari kebenaran. Jadi, kalau awak dimintak untuak sesuatu nan paralu di tangah masarakat, itu panuahi. Misalkan, dimintak awak jadi pangurus musajik, dimintak pulo awak jadi pangurus pemuda misalkan, atau pangurus lain-lain. Jadi, itu tu harus awak basadio. Itu tandonyo iduik kito di tangah-tangah masarakat. Karano kito dipacayoi urang, dan paciklah kaparcayaan cako. Kalau seandainyo jadi hakim dimintak urang, timbanglah seadil-adilnyo. Kok maukua samo panjang, kok manimbang tantu samo barek. Jadi, nan dikatokan adil tu, latakkanlah sasuatu tu pado tampeknyo. Hukumlah seadil-adilnyo, kalau dimintak urang. Ya. Kalau seandainyo, ha, betul, dimintak jadi saksi, katokanlah yang sebenar-benarnyo sapanjang ilmu pangatahuan awak. Kalau seandainyo dimintak urang manjadi pangurus atau ketua di suatu organisasi yang ado dalam nagari, peganglah amanah tu. Paciklah. Jan ilang kaparcayaan masyarakat taradok awak. Karano awak lah dipacayo masyarakat untuk mamimpin suatu organisasi, kok ka jadi apo di situlah misalkannyo, dalam kepengurusannyo, kok jadi bendahara, jadi ketua, sekretaris, paciklah amanah cako. Sabab itulah nan sabaik-baik urang, artinyo urang nan dipacayo dek urang lain. Sabab untuk mampacayo sasaurang ko agak susah. Jan awak lah mamacik suatu organisasi misalkannyo, tapi indak amanah. Akhirnyo baa? Tantu akan manjadi malapetaka di awak di maso nan ka datang. Artinyo urang ndak pacayo ka awak lai. Nah, jadi dalam uraian parjalanan adat nan salapan ko adolah untuak kapantingan kito di tangah-tangah masyarakat. Artinyo, ado hak awak situ, dan ado lo kawajiban awak di situ. Jadi, kalau seandainyo awak dibutuhkan, ya, samo pulo jo adat nan bapikia cako tu, ya, sabab kito ko saling mambutuhkan. Jadi, kalau lah bajalan itu sasuai jo jalur-jalurnyo, insya Allah nagari kito akan baiak, aman, santoso, anak kamanakan kito nyaman hidupnyo, merdekanyo dalam nagarinyo, merdeka dalam hidupnyo, merdekanyo dalam pergaulannyo. Nah, itulah panyampaian ambo pado saat kini. Mudah-mudahan dunsanak kasado-sadonyo pueh jo panyampaian ambo. Seandainyo indak pueh, ya, silahkan tanyo ka ambo. Dan ambo mohon juo kapado dunsanak-dunsanak, mari kito basamo-samo untuak mambukak tabir baliak tantang adat Minangkabau, nan lah mungkin dianggap lah ilang, mungkin dianggap lah jauah daripado kebenarannyo. Jadi, banyak lai nan ka kito kupas, ya, tantang adat Minangkabau. Untuak nan saat kini ambo cukuikkan sampai di siko, ambo sudahi jo mambacokan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.